Ацы аз литературон журнал «Мах дуг» расидт ӕртыккаг хатт йӕ дунеон литературон преми. Йӕ нысан у, цӕмӕй мах иумӕйагӕй, нӕ иумӕйаг хъарутӕй бакусӕм ирон литературӕйы рӕзтыл, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, уый та ӕрмӕстдӕр уӕд бахъахъхъӕндзыстӕм ӕмӕ йыл уацмыстӕ куы цӕуа фыст, стӕй йыл дзургӕ куы кӕнӕм. Мах расидтыстӕм ацы конкурс канд Ирыстоны цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма дунейы цы ирӕттӕ цӕры, Хуыцау сфӕлдыстадон тӕвагӕй кӕй фӕхайджын кодта, уыдонӕн се ппӕт дӕр куыст цӕуы диаспоратимӕ ӕмӕ сабыргай исӕм ӕрмӕджытӕ абоны онг. Рӕстӕг бирӕ нал баззади, августы кӕронмӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн ис бадӕттын, уыдонмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕлвырддӕр информаци ис махӕн нӕ сайты, нӕ социалон хуызӕгты, фӕлӕ ма уын ӕй ӕз дӕр баххӕст кӕндзынӕн. Конкурсы ис фондз номинацийы – поэзи, драматурги, проза, публицистикӕ ӕмӕ аивадон тӕлмац. Сӕ бон дзы архайын у авдазӕй уӕлӕмӕ се ппӕтӕн дӕр. Дих кӕнынц ӕртӕ къордыл. Авдазӕй 15 азмӕ, уый кӕстӕртӕ, и фӕстӕ 16 азӕй 35 азмӕ, хестӕй 36 азӕй уӕлӕмӕ дарддӕр кармӕ нал кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ уым арӕнтӕ нӕй. Иронау йӕ хъуыдытӕ фыссынмӕ чи арӕхсы, уый сӕ баууӕндӕд гӕххӕттыл, ӕмӕ афтӕ райгуыры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног уацмыс. Ӕмӕ дарддӕр та йӕ фӕндаг литературон журнал «Мах дуг»-мӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд цӕудзысты ӕхцайы премитӕй. Конкурсӕн ис йӕхи сӕрмагонд нысан бронзӕйы конд. Уый у алайнаг муза, базартимӕ аив уӕлӕдарӕсы йӕ къухтӕ хӕрдмӕ ист ӕмӕ дзы размӕ ӕнусты сӕрты хӕссы дамгъӕ Ӕ. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма дипломтӕй, кады нысантӕй ӕмӕ ӕндӕр зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр ӕмцӕдис, ӕмзиуонӕй бакусӕм ацы хъуыддагыл, уымӕн ӕмӕ уый стыр ахъаз уыдзӕнис литературӕйы рӕзтӕн. Мах хъуамӕ равдисӕм нӕ абоны уавӕр, цавӕр у литературӕйы, уымӕн та уым уацмыстӕ уыдзысты ӕвдисӕн фыццаджыдӕр. Къамисы уӕнгтӕ сты Цӕгат ӕмӕ Хуссарӕй. Уыдон дӕр ӕмцӕдисӕй кӕндзысты сӕ куыст алы номинацийӕн дӕр йӕхи къамисы уӕнгтӕ. Уый ма ам иу сусӕгдзинад ис, хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ къамисмӕ куы адӕтты журнал «Мах дуг» куыстытӕ, уӕд уым мыггӕгтӕ ӕмӕ нӕмттӕ фыст нӕ вӕййы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зӕгъӕм номыр иу. Уыцы автор чи у, уый зонын ӕрмӕстдӕр ӕз. Афтӕмӕй къамис скӕны хатдзӕгтӕ, аргъ скӕнынц уацмысӕн, авторӕн нӕ, уацмысӕн ӕмӕ рахӕссӕм кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ иумӕ кӕронӕй. Афтӕ амайы йӕ куыст Мах дуджы редакцийы ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый у раст. Автортӕ баууӕндыдысты къамисы уӕнгтыл ӕмӕ сӕ ныфс ис ирон зӕрдӕхудтӕй сӕхи бахизынӕй. Ирондзинадӕн, ирон дзырдӕн, ирон ӕгъдауӕн кӕрон нӕй ӕппындӕр. Уымӕй аивдӕр мӕ рӕсугъддӕр ӕвӕццӕгӕн царды ницы и. Дзырд иронимӕ цы баст ис, уый фыццаджыдӕр хӕссы ӕгъдау. Ӕмӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй равдисӕм нӕ хъару, не гъдау дӕр, дзы ирон дзырдаивады фӕрцы дӕр. Ӕмӕ уӕ курын, цӕмӕй мӕй кӕронмӕ бирӕ нал баззади ӕмӕ фӕтагъд кӕнат ӕмӕ ӕрбарвитат уӕ уацмыстӕ, уӕ хорзӕхӕй, аргъгӕнӕг та нӕ къамисы уӕнгтӕ.